Аиԥылара аарту Ажәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит, изаамҭанытәи аимасессиа амҩаԥгаразы 19-ҩык адепутатцәа рҟынтәи ааԥхьара шизынашьҭыз. Аинвестициазы азакәан апроект ахәаԥшразы адепутатцәа рҟынтә ас еиԥш ажәалагала аныҟала ахаҵгылара аҳҭеит, иҳәеит Ашәба. В соответствии с регламентом, одна треть парламента может обратиться к спикеру с тем, чтобы инициировать заседание сессии, внеочередное заседание сессии парламента по любому вопросу. В данном обращении 19 подписей, фактически нужно было 12. Получается, что большинство депутатов обратилось с соответствующим обращением. Анаҩс адепутат Ахра Ԥачлиа иколлегацәа дырзаԥхьеит аилак аилатәараҿы ирыдыркылаз ақәҵара. Уаҟа иазгәаҭан асессиа аилатәарахьы аинвестициазы азакәан апроект цәыргаӡарц. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Аршба иқәгылараҿы иҳәеит аинвестициақәа аӡәгьы даҿагыло ишыҟам. Ари азакәан апроект ахәаԥшра аамҭала иаанкылатәуп, Аԥсны Ахада иалхрақәа ҟалаанӡа ҳәа агәаанагара ааирԥшит Аршба. Я не знаю ни одного политика, не знаю ни одного коллегу нашего, да, с кем мы имели возможность общаться, общались мы абсолютно со всеми, кто может сказать, что инвестиции — это плохо или они не нужны. Мне кажется, что та форма, в которой мы сейчас хотим подойти к этому вопросу, она абсолютно недопустима. Нужно как-то, мне кажется, отложить или перенести, значит, этот вопрос как-то до того момента, пока мы не придём, значит, да, к одному общему какому-то решению с привлечением, значит, профильных специалистов, экономистов, бизнес-сообщества и тому подобное. И дать на это возможность будущему президенту. У нас через пару месяцев состоятся выборы президента, значит, да, нашей страны. И искренне нужно довериться тому, кому, значит, доверит наш народ. Это моё личное убеждение, это моё мнение. Хочу, чтобы вы очередной раз его услышали и знали. Иахьа ареспубликаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа угәы иахәаратәы иҟам, аиҳарагьы аинвестициатә усуразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа зура азҵаара аганахьала ҳәа азгәеиҭеит адепутат Дауҭ Хәытаба. Иара иҳәеит, иахьазы уи азҵаара дшадгылам, абжьаҭараҿгьы мап шацәикуа. Ҳара Урыстәыла иаҳзааигәоу ҳәынҭқарроуп, ари азҵаараҿы ҳажәлар ринтересқәа роуп иаҳахьчо, иҳәеит Хәытаба. Ари азҵаара аӡбара аҭоурых иазаанҳажьуеит, аха аԥхьаҟа иааиуа Аԥсны ахадацәа даара иуадаҩу аамҭа иҭанаргылоит урҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы, иҳәеит Хәытаба. То, что сегодня мы, ну, можно сказать, снимаем этот вопрос, это, наверное, не самый лучший исход. Я считал, считаю и сегодня хочу это тоже сказать, что, наверное, всё-таки исполняющий обязанности президента должен был отозвать этот проект и отозвать и подпись тоже за ним. Мне кажется, это правильно. Да, мы сегодня завершим эту историю, и я понимаю, что тот, кто будет президентом после, да, 15 февраля, ну или если будет второй тур, уже после второго тура, он, наверное, думает, что он начнёт с чистого листа, но этого не будет, потому что в нашей повестке уже много вопросов, которые усложнят жизнь любому президенту. Мне кажется, у кого-то создалось ложное ощущение, что вот он этот вопрос с себя снял, и дальше будет просто. Просто не будет уже, это понятно. Нужно будет проявлять чудеса дипломатии, нужно будет принципиальность проявлять. То есть много качеств, которые необходимо будет проявлять. Ари азҵаараҿы адепутатцәа ргәаанагарақәа рҳәеит, зегьы иазгәарҭоз акы акәын, ишыҟаз еиуеиԥшымыз агхақәа, ианаамҭаз иӡбамыз азҵаарақәа иахьа иҽеим алыҵшәақәа аарышьҭит ҳәа азгәарҭон адепутатцәа. Ҳара иҳамоу ҳџьыба иҭоу ҳнахәаԥшны, ҳаекономика аҟаҵара ҳҩалагар, ҳхы ҳахәаратәы ҳаҟоуп. Ҳа ҳаҟара аресурс адунеи аҿы измоу дмаҷуп. Исландиа аҵаа иқәтәоуп, 140 нызқьҩык роуп инхо, Аԥсны еиԥш, Аԥсны раҟароуп иҟоу. Шәахәаԥши ишынхо. Адунеиаҿ иреиӷьу ҳәынҭқарраны иԥхьаӡоуп, ауаа рынхара аганахьала уахәаԥшуазар. Акгьы рымаӡам, аԥсыӡада акымзарак змам ауаа. Убас ҳаргьы ҳазхәыцроуп иаҟаҳҵаша ҳаекономикаҿы. Абриаҟара шықәса ҵит, 30 шықәса алашара аҟаҵаразы мааҭк азуҳажьхьоума? Џьабаас иадаҳбалеи алашара? 30 шықәса аимыхра ҳаҿуп, иахьа алашара ҳҭаххеит. Ус изаҟалаӡом. Зегь ҳамч ааилаҳҵар, алашара ҳара ресурс ҳамоуп, аӡқәа ҳамоуп, агесқәа ҳамоуп. Иахьа амаинингқәа ааҳаркыр, зегьы ауаа рахь идәықәаҳҵар. Адепутатцәа зегьы ргәаанагарақәа анырҳәа ашьҭахь абжьаҭарахь ииасын, урҭ рылҵшәақәа рыла аинвестициатә усуразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа зумызт. 20-ҩык адепутатцәа уи ишаҿагылоу ала рыбжьы арҭеит, хҩык рыҽныркылеит. Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит аҭакԥхықәра ду шрыду, имариам аамҭақәа раԥхьа ишышьҭоу, уи адагьы апарламент абиуџьет иагхар шалшо. Ждут нас непростые времена, с другой стороны, возможно, это, значит, время возможностей собственных. Нам нужно будет потуже затянуть ремни, да, даже к концу этого года. Я, например, со своей стороны, со стороны коллег части предлагаю бюджет парламента частично сократить, да, там, представительские расходы, расходы на приобретение. Если будут вообще эти средства, я так думаю, что парламент будет работать и другие органы власти в экстренном режиме, потому что нам придётся бюджеты пересматривать. Это чтобы мы все для себя понимали и принимали. Адепутатцәа рганахьала аинвестициатә усуразы Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа зумызт, ус анакәха, азҵаара аартны иаанхоит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.